Видза оланныд, менӧ шуӧны Алёна Нестерова, «Би кинь» журналын шӧр редактор, и ме кӧсъя юксьыны тіянкӧд шуда здукӧн. Сыктывдінса велӧдан управление чужан кыв лунлы сиис зэв бур да кыпыд акция. «Би киньлы» Сыктывдінсянь уджтас. Челядьлы колӧ вӧлі босьтны журнал и велӧдны да висьтавны камера вылӧ кывбур. Тӧданныд, кымын удж воис конкурс вылӧ? Эз ӧти, эз кык, эз куим, а 116 удж. «Би кинь» журнал вичмӧдас конкурсӧ быд пырӧдчысьлы зэв мича наклейка чукӧр, медым коми кывтӧ велӧданныд, тӧданныд. А сідзжӧ ми бӧръям некымын удж и козинӧн сетам «Би кинь» журнал вылӧ электрон гижӧдчӧм. Лыддьӧй «Би кинь», пырӧдчӧй миян конкурсъясӧ и, дерт жӧ, гижӧй кывбур-висьтъяс, серпасалӧй и ыстӧй миянлы ассьыныд уджъястӧ.